le agaia e se tagata le paia o le Atua. O le a le vaea falaooto le aliitai o le Silisili Ese o le paia o le Atua i luga nei. A o le fesaagaiga a lana fanau Tua, taulaga aosi ma le tapuaiga i lona mamalu. Tau ia ina saua i le va le ituaso, ua soliata le la o le aso, ae pupula pea le malamalama o le alofa tunoa o le Atua. Ua ofo alofa atu ma faatalofa atu i le pau o le sauniga, le mamalu o le aufaigaluega i toeaiina ma faifeau, le paia maualuga i aiga, tu tetele ma itu taulagi. Faatalofa atu i uo ma aumeamamae i le talalelei ma i latou e masani ma le feagaiga aiga ma suafa ma le Faleaana. Faatalofa atu foi i tofi o le tatou nuu nei, o le paia o le Ekalesia i ona tulaga faalupeina. Faatalofa foi i le tina ia Luisa ma le nofo a alo, tainane le mamalu o Samoa ua potopoto mo sauniga amata o le feagaiga aiga ma suafa ma le Faleaana, o le tama o lenei nuu. Omaia, o le a tatou tapuai atu i le Atua. O le mea e te nofo ai, o le Atua o le faavavau lea. O i ou lalo foi aao o le faavavau. O lenei pe ola pe oti tatou, ua tagata lava o le Alii i tatou. Tatou tatalo. E le mafai ona tou va i le puapuaga. E le talaina foi e tiga o le ola o le vatapuia ma lou mamalu le Atua. O le tagata e faasaga ma lou viiga e le aunoa. O le taulaga o le faafetai ua faamanuina lou suafa. Faafofoga alofa mai a le Atua. Valaau lau fanau o le tapuaiga a fai nei. Afio mai ai atoia o matou loto i lou lava mamalu. Se i fai mo i matou le loto e matau ma le faamaoni i lou paia. O matou ofoina atu lenei sauni. Ia fai pea ma ala o le faamafanafanaga mo ou tagata ua aupito sili ona afaina i nei ona po. Afio mai a le Alii, ona tonu lea ma lelei le sauniga a fai. Ia paia pea mo lau afio le Atua, ma ia pale lou mamalu i le faafetai i le faavavau. Amene. Alo i lalo. Tauaoina le tatou polokalame. Talu ai ona fano le feagaiga aiga ma suafa ma le Faleaana, o le Tama Savaii, o le taitai foi o le sauni, o le faifeau mai Savaii. O lena ua faasavaii le tatou polokalame, pei ona tauaoina tatou pese pese o saunia le pese. le ua i ai nei, ua uma ona faaigoaina o ia i lona igoa. Ua iloa foi o ia o le tagata, e le mafai foi ona finau o ia ma le ua sili lona malosi i lona. E tele lava mea e faateleina ai mea faatauvaa, se a le mea ua maua ai e le tagata. Aua o ai se na te iloa le mea e lelei ai le tagata i lenei olaga, i nai aso uma o lona ola faatauvaa. E mavae ese ia te ia e pei o se ata, po o ai foi se na te faailoa atu i le tagata le mea e tupu i lalo o le la, pe a mavae atu ia. Mai le feagaiga fou, Talalelei na faamauina e Mataio i lona mataupu e 11. Ou te faitauina le fuaiupu e 25. O lea lava ituaso ua fetalai atu ai Iesu, ou te faafetai ia te oe, lou Tama e, le Alii o le lagi ma le lalolagi, ina ua e nana ia mea i e popoto ma e atamamai, a ua faaalia atu ia mea i tama valevale. Faamanuia mai le Atua e ala i lo outou faafofoga faitauina o Lana Afioga Paia, ma ia ia te Ia pea lona lava viiga nei e faavavau. Amene. Tatou tatalo. Le Atua faavavau e lo matou Tama, o le pule aoao i mea uma e oo lava i tagata. O lau afio na e foaina, o lau afio foi e toe aveesei. O lau pule e o faalologo ai i tagata uma, e pei foi o i matou. O lau pule lea le Atua, ua matou potopoto mai ai i lenei ituaso. Sauniga mata o le matou uso o lau auauna, a o se tama. Ma o matou agai atu e faamavae atu ia te ia, ma foi atu ai le tino i tulaga ua uma ona e fetalai i ai. Ua matou ioe e le faigofie i ituaso faapenei. O le mea mautinoa e tiga le oti. Tainane ua uma ona palelaei lau afio, ma au aoaoga, ua tuuloto tuuagaga i ou tagata faatuatua, aua taimi ma ituaso faapenei, peitai, o le uiga o le tagata e faigata ai ona aveesea le tiga. E ui i lea matou te loto tetele i le mautinoa, o lo o soifua lau afio le Atua. O oe e te faamafanafana, e te faalototele ma faamalosi, e te aumai le mautinoa i ou tagata pe a tauau ina leai ma mou atu le faamoemoe. E te toe faamalosi o matou loto, na toe faatutū mai i matou le matagofie o lou alofa, ina ia atoatoa ai pea la matou vaai i lou silisili ese, ma toia ai pea i matou i faamafanafanaga sili mai lau afio, e afua ai ona olioli loto i taimi ma ituaso faigata e pei o lenei aso. Ua matou faafetai mo lau auauna, le ua e totofi e fai ma taitai o lenei aai ma lau Ekalesia i Nofoalii nei. A o le tofi foi o le tina ia Luisa, ma se tama i le fanau ua e foaina. A o nei agaga e tele, sa faafailele ma fafagaina i lau Afioga ma lou finagalo paia, matou mautinoa ai ua tele foi lona aoga. Tele lona sao le soifua faaleagaga o lou nuu o ou tagata, o aiga foi o uo ma e masani. Ma avea ai lona soifua auauna e fai ma viiga o oe lo matou Atua. Matou manatua ia lona fitaituga le Alii e, ma lona meaalofa na aumai ia te oe, ona olioli lea o matou loto i le mautinoa e tauaogaina lau auauna faatauvaa. Peitai fai mai upu a le atunuu e leai lava se faiva e asa ma se maumau. O le naunau foi e sese ai le tele o tino, aemaise foi o le malosi mai o le alii o le lalolagi ma lana faasalaga. Matou mautinoa ai e i ai faaletonu o le matou uso. Le Atua ua matou tatalo, faapalepale mai lou alofa i lau auauna. Ua e faamanava ana feau, ma aami lona agaga i lou maota tumau. Ia i ai pea faamagaloga a lau afio ia te ia. Ua matou vaavaai atu i le ituaso ma le agai atu i le faamoemoe a taeao Tamai, e le faigofie lea. A o le matou tatalo ma le mautinoa, o lau afio e toamalie ai mea uma. Vaai maia lou alofa tunoa tele le Atua, i le faletua ia Luisa ma le fanau, aemaise o le Ekalesia i ona mauga tetele e oo i mauga iti. O le paia o lenei pulega ma le Matagaluega, o aiga, paoga, o uo ma aumea mai. Ia avea ai lau valaau i le tama o lau auauna, e fai pea ma faamanatu ia i matou, lo matou ola galulue. Mea manu o matou i le ala, ina ia viia lau afio i mea e faia e lou tagata. Faamafanafana mai lou agaga, ma malutia pea i matou uma i lou lava filemu, e iu manuia ai fuafuaga, toe sauniga o faatalitaliga o lau auauna nei. Ma ia mapu atu i aao agalelei o lau afio, le alofa tunoa i lona agaga, faatalitali mai ai foi mo i matou i o matou taimi pe a tusa o le finagalo ai. Ia tumau i lau afio le viiga le Atua, nei ma seia oo i le faavavau o faavavau. Amene. Thank. saunoa atu ia le Afioga i le Taitai, o le sauniga e faa-Savaii le sauniga. E i ai le mau faa-Savaii, a taitai toeaina matua, e amo tali toeaina laitiiti. A ua mafua, o le a fai le lauga i fea le mau. Tele o molimau, e uma loa molimau, ia, taape loa tagata, ua mai, a o le i faia le lauga. Ae se i faafofoga i le taua o lou faalogologo i le folauga. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. O mafaufauga o lenei aso e tusa ma le faasinoga o le Tusi Faitau Aso, o lo o faapea mai le avea ma tagata, o le avea ma tagata. Ae fai mai ia le feau o le Aso Sa lenei le faitauga lau taumafai a le Ekalesia, o faafitauli o tiga o le ola, o faafitauli ma tiga o le ola. E le o se manatu e mafai ai ona tatou mafaufau i le uiga o lenei sauniga. E mafai ai ona faapea o le avea ma tagata e feagai ma faafitauli ma tiga o le ola. O le avea ma tagata e feagai ma faafitauli ma tiga o le ola. E loga i ai se tasi e faapea mai e sese lea feau. Aua e talitonu o le soifuaga lena o tatou i ai, o feagai ma le tele o faafitauli, o fita ma faigata. E le toe tau fesiligia foi la lena mea. E fai o le o fita ma faigata o le soifuaga o soifua ma ola ai, ia o lenei vaitau le taugata, o le taugata le penisini, tau le feoai tagata. Ua leai se mea e toe taugofie, ia aemaise la o le alu o le malaga a le maliu ma le oti. A alu o le malaga a le maliu ma le oti, afai sa e fofoga i le talosaga, taua e talosaga le mea lea. O le oti o le mea tiga, e lagona ai o le mafatia o le tagata. Ia, ua tatau ona uma le lauga, a ua malamalama lelei lava le feau. Feagai ma mafatiaga ma tiga o le oti, lea ua faafesagai ma i tatou. O le ulugalii na o i Ierusalema, na o e tafafao o le nuu paia, ae te i ua maliu ai le tama. Ona ave lea i le falemaliu, ua fesili le tina i le falemaliu, e fia se mea e mafai ai ona toe ave lou toalua i lou aiga. Fai mai le pule, a toe faafoi lou toalua i lou aiga, e 5,000 tālā e ave ai. A e manatu e tanu lou toalua i nei, e na o le 150. Mafaufau le tina, ae fai mai loa lana tala, ou te manao e ave lou toalua, e lafo le 5,000 tālā. Fai atu le pule, o le a le mea ua e manao ai e toe ave lou toalua i lena tau taugata, a o se tau taugofie e teu ai nei le ai paia lou toalua. Ae fai mai le tala a le tina, vaai oe, o aso lava ia na ou faalogo i le tala fai mai, na i ai le tamaloa na oti, ae 3 aso toe tu mai. Ou te le manao e tupu se mea faapena i lou toalua. Ia ai ua leva ona feagai lenei tina ma faafitauli i si ona toalua. Ua le toe manao lava e maua se avanoa e toe ola ai. E ui lava i lea, o le mataupu lea o le toe tu, pogisa ai pea tagata. I le uiga o le toe ola mai o tagata mai le oti, o pogisa ai pea loto o tagata. Aua e po o le a lava le tagata kerisiano maoioi ma le tagata e malosi sona faatuatua, ae a oo loa i le maliu ma le oti, o mafatia loa. E tatou te faalagi o le aso fiafia le aso faapenei, ae maligi ai loifofoga ma loimata o le tagata. Aisea? Ona o le mafatiaga lea o le loto. Leaga o manatu ia o tatou o tagata, we are not angels. Tatou te le lagona ai le tulaga lea. A o tatou o tagata e lagona le mafatia ma le tigaina i le oo mai o le malaga a le maliu ma le oti. O mafatiaga na lea feagai ma le tinā, o lea feagai ma le fanau, o lea feagai ma le ekalesia, o lea foi e feagai ma aiga. O le oo mai o le maliu ma le oti i le auauna o le tamā, a o le uso, a o se tuagane foi. O le avea ai la ma tagata e aoao mai ai le feau o lenei aso, e gata i tatou, e gata lo tatou malosi. E i ai mea e gata ai lo tatou iloa, e i ai mea e gata ai lo tatou mafai. Peitai o le tagata e manatu loa i lona faasausili ma sona malosi, e manatu loa i sona atamai, ae galo le Atua, ona moni lea o le molimau a le failauga, o mea ia o le aai a le matagi. O mea ia e faatauvaa pe a aunoa ai ma le Atua. Pe a le iloa e le tagata le Atua ma lona silisili ese, pe a le faalagolago le tagata i le Atua, ae faalagolago i lona atamai ma lona malosi. A o lea lava e manino afioga a le Atua. E fai mai a gata i le lalolagi nei o mea e te manao ai le Alii, ua sili ai lo tatou malaia. Sili ai lo tatou malaia leaga ua gata i le lalolagi mea tatou te mana, ua leai se faamoemoe i le Atua i le ola e faavavau, i le ola e tala atu le oti. E tupu ai le faamoemoe fou, e tupu ai le mautinoa, e tupu ai le olioli ma le fiafia o le tagata. O le tagata ua le iloa le Atua, o le alo o Iesu Keriso ma le ma pogisa o ia i le uiga o le ola atalii, na te le maua le faatuatua lea. Na te le maua le talitonu lea i le mautinoa o lo o i ai le ola e tala atu o le oti. Lea na ala ai ona fetalai lo tatou Alii i le faanoanoa ma le tagiauea Maria ma Mareta. Aua sa le ia i laua se mautinoa e toe tu mai lo laua tuagane. O le fetalaiga a le Alii, o le faatuatua mai ia te au ia na oti, ae ola lava ia. Upu ia o le ola. Upu ia o le ola o lo o faapea mai ai lo tatou Alii, e natia i e popoto ma e atamamai. Uma loa molimau e fia alu loa. A ua e le faalogo i upu o le ola. Upu o le ola e faavavau e mai afioga a le Atua. Leaga e pogisa ai le tagata. Tagata ua atamai ma ua malosi o ia i mea o le olaga lenei. Na ala lea fai mai Paulo e, a oo ina latou vaai i le mataupu o le Satoro, o se mea valea lea ia i latou. Ae o le mana lea o le Atua i e ua faaolaina. Ae o le faamafanafanaga sili foi lea mo i tatou, a o feagai i tatou ma faafitauli o fita o le ola nei, e pei ona tatou vagaia ai le maliu ma le oti. E maua i tatou le loto tele, ina ua tatou iloa le iuga o le ola o lo o i ai tala atu o le oti, o lo o i ai le ola e faavavau. Ma o le alofa laveai lena o lo tatou Alii o Iesu Keriso na ala ai ona afio mai o ia. A lea na faalogo Ioane i siufofoga mai le lagi o faapea mai, Ia e tusi, amuia e ua oti o e oti o i le Alii, amata i nei ona po, auā ua fetalai mai le agaga ina ua latou malōlō ia latou galuega tiga. O mea tiga, o mea fita ma faigata o lenei ola, e mavae atu lea i le ua faatuatua ma talitonu i le Atua. Na ala foi lea na faaamuia lo tatou Alii. E lana lauga faaamuia i luga o le mauga ma faaamuia ai e mafatia, o e tigaina, o e sauaina, ona o le Alii ma lona finagalo ma lana amiotonu. Auā e o i latou le Malo i le lagi. E olioli foi latou o lo o i le lagi lo latou taui. Lagi le taui lea mo i latou o e faatuatua ma talitonu ia te ia. O a fita ma faigata o le ola nei, ua uma ona tapenaina o le tatou Alii o Iesu Keriso le manumalo, e pei ona ia tauaveina i luga o le satauro, na oo ai na maliu ma tanumia, ae na toe soifua manumalo. Tapena ai tatou mo lona malo e faavavau. Ua alu tinā e fai le maa faamanatu i si ona toalua na maliu. Ona fai atu loa lea i le tamaloa e faia maa faamanatu. O le pau lava le upu e tuu ai, to my husband. O le a alu tinā ae toe faliu mai fai atu, put my to my husband to a suitable place. Ia, ua oo le aso e avatu le maa faamanatu, e tatala atu se mea uiga ese ua vaai ai le tinā. Ua fai mai le faaupuga, to my husband in a suitable place. Uisa, o le tamā, he is in a suitable place. Ua i ai o ia le nofoaga mau faatasi ma lo tatou Alii. Faamafanafanaina o le tinā, o le whanau ma le ekalesia, tainane o aiga na lua. Me tumau ia te ia le viiga e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Thank. Lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, faapea le nofo a too o le Ekalesia i ona tulaga tofi, paia o aiga na lua, paia o le aofia, uo ma aumea mamae. O lau matua e aumai i le Isaia 57, fuaiupu 1, i le New Living Translation e faitauina faa-Peretania faapea: Good people pass away. The godly often die before their time. But no one seems to care or wonder why. No one seems to understand that God is protecting them from the evil to come. A o le mataupu autu, o le taimi ma le ituaso, o le tasi lea o meaalofa taua a le Atua i so o se tagata soifua. O le taimi e te soifua mai ai, o le taimi e te faafeagai ai ma le soifuaga ma lau faigamalaga i lenei olaga le tumau, ma le taimi e seu ai i fanua lau faigamalaga. E lelei le motu o le pa ua iloa po o ai le tagata o tautala atu nei. O au o Atalina Ainuu Enari. O au o le uso laitiiti o Vaiosina Ainuu, le tinā o Tupou. Ae matou te valaau lava iā Sina e faapuupuu ai totonu o le matou aiga. Ma o au foi, o le uii o le fanau a o matou matua, o Ainuu Tasi Tupou le lua, ma Fuimaono Anuilagi. Ua le mafai ona auai mai si lou uso matua iā Sina, ona o tulaga o femalagaaiga. Ae sa ma talanoa ma faasoa i le la mafutaga ma Situfu. O le matou tamā o Ainuu Tasi Tupou, sa vaaia le Ofisa o Leoleo i Savaii i Tuasivi, ma litaea mai ai lava ma fai ai ana pisinisi i Savaii. O le mafuaaga lea o le matou nonofo ai i Savaii i na vaitau. O le masaniga a Situfu ma Sina, na mafua mai a o faigaluega Situfu i le Ofisa o Fuafanua o le Malo. E masani la ona alu Situfu i Savaii e fai ana fuagafanua i fanua o le Malo, ae o taimi uma lava e alu atu ai i Savaii, e mafuta atu lava i le matou tamā i Fatausi e inu se lafagu. O i ina la lea e feiloai ai ma si ou uso matua lea o Sina. Ia ou te le iloa i ai e foliga mai e faapea si ou tamā o la e alu atu Situfu ia te ia, ia ae le iloa e ese le target a Situfu. O lona uiga e toeitiiti uma fanua o le Malo i Savaii na fua e Situfu ona o le fia faalatalata ia Sina. Na amata le faiga uo lea a Sina ma Situfu i le 1968, a o faigaluega a Situfu i le Ofisa o Fuafanua ma faaauau ai lava ina ua ulufale Situfu i Malua. Alu ai, tupu le faalavelave ua maitaga Sina. Ua fefe tele Situfu e feagai ma le matou tamā. Ia lea na alu atu ai i Savaii ma avatu ana tama ia o Lale Ieremia ma Iupeli e sosoli. O nai alii aoao sa latou aooga i Malua e fai le fatoesega i le matou tamā. O Lale la sa fai ma sooupu o lea feiloaiga, ma o le auga o le latou savali, ia o le fatoesega i le matou tamā, ia ma talosagaina ai se agaga malamalama ma se fesoasoani o le matou tamā, ona o Situfu o lea ua aoga i Malua. E i ai le manatu e le tau faamatalaina tulaga o mea faapea, o lena ua silafia e le aofia. Ae o le tali a le matou tamā, Situfu, aua e te popole, alu oe e fai lau aoga. Afai e maea lau aoga ae ou fia mafuta pea ia Sina, ia lelei. Ae o le tonu o lenei aso, omai loa e inu tatou pusa pia ma tatou fiafia. O le iuga o lenei feiloaiga, e uma ane ua fiafia ma onana le savali lena alu atu, ma momoe ai lava i le faleoloa o le matou tamā i Salelavalu, faatoa usu mai ai i Apia i le taeao na sosoo ai. Ia le paia o le Ekalesia faapea foi le faafofoga a le Ekalesia tele, ia faamalulu atu ua le mafai ona fai se tou faaiuga i nei mea na tutupu. Ia o lea ua fai mai e le Matai Sili le faaiuga o nisi o le aualii ia ua muamua atu. Atonu o lena ua aami atu e discipline i luga. Na ola Sina i le aso 1 o Oketopa 1971, fanau mai o le tama. O le matou tinā ia Fuimaonolagi sa faaigoaina ia Tupou Ainuu. O Tupou o le tasi lea o igoa o le matou tamā, Ainuutasi Tupou le lua. Ona faapea lea ona tausi Tupou i o matou matua, ma avea ai loa o ia o se tuagane laitiiti po o se uso laitiiti, po o le uii foi o le fanauga a o matou matua. Sa tausi faatasi maua ma Tupou, ona e tasi le tausaga ma masina e 10, ou te matua ai ia Tupou. Na faaiuina ma manuia le aoga Situfui Malua ma toe foi atu i Savaii e fia faaaloaia le la mafutaga ma Sina. O lou uso matua lea o Sina, o se tagata e tupu maualuga e toe aulelei tele, pei lava o au. Atonu o le mafuaaga lea o le naunau atu i ai lava o Situfu. Ae paga lea, e toe foi atu Situfu, ia ua agai i luma le savaliga a Sina. Ia na matou iloa lava le mafatia o si toeaina Situfu, ia ae ua leai se isi fesoasoani e maua atu ia matou, ona o la foi e laiti isi ou uso ia i luga atu o au. O le olaga aoga o Tupou, na amata mai le aoga tulaga lua i Malifa, faasolo atu ai i le Kolisi o Avele. E masalo po o le Form 5 o Tupou i Avele na manatu ai o matou matua e ave Tupou i Tutuila i lou uso ia Taase ma lona alii ia Alii Emau Amosa e sue ai sona lumanai. Ona mafuta ai lea o Tupou ia Taase ma Emau mo se vaitaimi, ia ma faaauau ai ana aoga i le Samoana High School, ia ma faasolo atu ai i le American Samoa Community College. Ina ua maea aoga Tupou i Amerika Samoa, ona toe foi mai lea i le naunau e toe fia mafuta mai i o matou matua. Toe foi mai Tupou ma galue i le Ofisa o Leoleo i Samoa nei. Na iu le soifua o le matou tamā ia Ainuutasi Tupou i le 1995, ae o le faaiuga o le 1996, na talanoa ai Tupou i lo matou tinā ua fai lana uō, o le tamaitai o Luisa, ma ua fia faaipoipo. Ia ona faavevesi foi lea o matou i le matou tinā i le tapenaina o faapoipoga a lana tama. Na faataunuuina le faapoipoga i le aso 26 Aperila 1997 i le EFKS i Vaitele e le susuga ia Faitala Talapusi ma le faletua ia Tausala. O le galuega mulimuli lava lea a le matou tinā na fai i si ana tama ae maliu loa ia Tesema lava o le 1997. E talitonu ua alu ma le fiafia lo matou tinā, ua ia mautinoa ma talitonu o le a tausi lelei e Luisa si ana tama. E ui lava ua maua e Tupou le mea aoga ina ua faaipoipo atu ia Luisa, ma tuu atu o ia i le tausiga a le faletua, ia e le i mavae lava le lagolago a lona aiga. Pei o tapenaga ina ua ulufale atu i le aoga faafaifeau i Malua, ia aemaise le momoliina mai o Tupou ma le faletua ia Luisa, ina ua filifilia e galulue i le tatou Ekalesia i Nofoalii nei. E tele ni mea taua ou te fia talanoa atu ai i le soifuaga o Tupou. Peitai ona o le manumanu i le taimi, o le a otooto atu nisi o meaalofa a le Atua ia Tupou na ou matauina i le ma ola faatasi mai ai ma Tupou. O Tupou o se tagata finau ma ola atinae. Na i ai le taavale taxi na manao ai sau lea fai mai pe mafai ona ou faataua le taxi ae avatu e alu ia e run ma totogi mai le tupe. Faapena lea ona faigaluega i le ao ae alu i le po taisi le taxi. Ia ou te masalo o i ina na fetaui ai ma Luisa. E te silasila foi lava i ai i le faiga o lona fale i Vaitele, o le maua lava o le tupe, sosoo lea mea, faaopoopo lea mea, toso lea faasee. Ia, faaopoopo faaopoopo lava le fale ua manaia ane lava le fale o Tupou. O Tupou o se tagata e ese le positive, e agai lava i luma ona lagona. E vaai lava ia i itu lelei o le tagata po o se mataupu. E tiga lava le tele o ni mea le manuia e fai e se tagata ia Tupou, e taumafai lava Tupou e vaai ni itu lelei o se tagata. E i ai taimi a ma talanoa, faaali atu lea o lou le fiafia i nisi foi o le matou aiga. Ae talanoa mai lava Tupou i mafuaaga e le tatau ai ona ou faitio, ma taumafai e puipui latou e le o auai i le ma talanoaga. O Tupou foi e i ai lana taleni faafiafia. E i ai lana iuma lena e malie lava i le faalogo, ia ae tutui mai foi na le i ai lava le afeau e aumai ai i tua. E i ai la le taimi o laitiiti le alii lea o Kalisi, masani lava ona fesili atu ia Tupou ae fai mai e alu lava i le tuaoi i inei lava i Nofoalii e taalo ai i le PlayStation a le aiga. A ia fai se PlayStation a le aiga lea e alu soo ai Kalisi. Ua fai mai i le tasi aso, ia, ua fai atu i ai, fai atu i ai po o a mai ia Lynn ma tamaiti. Fai mai, e te alu i sau malaga lata mai? Fai atu, ia, toeitiiti foi ou toe malaga. Fai mai, ia, se i tautuana ia se PlayStation a si ou atalii. Ia, a ua alu faafia ma ou toe sau e leai lava se PlayStation. Ma talanoa o fesili atu i ai po o a mai latou ae fai mai, malie ia o Kalisi. Tamatamata le matou TV i le afiafi ae vaai atu la e fai mai lau interview i luga o le TV. Ou fai atu, Kalisi, vaai a aunty la i luga o le TV. Ae fai mai Kalisi, Dad, o le tagata lena o le matuai pepelo lava. Lea le toe aumaia sau PlayStation. Ia, ou te le iloa pe sao faamatalaga a Tupou, ae o la ua tau mai ia te au, se i alofa e alu ia faatau se PlayStation a si ou atalii. Ia, o lea la ua matua lava Kalisi, ia talitonu ua le toe aoga foi i se PlayStation. O le isi uiga o Tupou, e le taitai tuua i tua se mea e mamafa i ai sona lagona. O le tasi lea o ona uiga e faitau sese ai ma le fiafia ai nisi e mafuta i ai. E oo foi i totonu o le matou aiga e tau otegia ona e tuusao lava ona manatu i se mea o lo o mamafa ai lona lagona e taoto ai le amiotonu. Ia, e pei ona ou fai atu, e tele nisi mea ou te fia talanoa atu ai, ae alofa atu i le paia o le aofia, o lea o le a faaiu ai i i sau molimau. Ia, e avea foi lenei avanoa ou te faafetai faapitoa atu ai i le aiga o Situfu, aemaise nai ona tuafafine ia Sofaia ma Selau i le tou alolofa ia Tupou. E ui e le tele ni tausaga sa tou mafuta ai, ia ae sa matau ma molimauina le tou titi faitama, tou faaeaea ai foi ia Tupou ma Luisa a o feagai ma le galuega. Ia o se saaoti lava le utu a le faimea. O le taimi muamua sa tatou feagai ai ma tatou nutimea faatasi ai, ia o le momoliina mai o Tupou ma Luisa i le galuega i Nofoalii nei. Ia o lea ua toe faalua ai i inei le tatou mafutaga, ina ua faamanava e le Atua galuega a Tupou. Faafetai faapitoa lava i tina ia Faumuina Sofaia ma le nofo a alo, ona o le tausiga ia Tupou i nai vaiaso mulimuli na faataotolia ai. Aemaise lau susuga i le faifeau Tavita Maliko ma le faletua, ia o faaeleelea lava ona o le faiuso ma le faituagane. Ae Tupou, manuia lau malaga. Alofa atu ia Mom ma Dad, ma fesili atu i ai po o sao ea matou mea ia e fai nei. Alofa atu foi ia Situfu, fai ai o lea o lo o ola lelei pea Sina. O le tatou soifuaga ua uma ona tuu taimi e le Atua le tatou faigamalaga. O le taimi ma le ituaso lenei o Tupou, a o tatou taeao. Soifua ma ia manuia. Ia, malu pea ia le aitu le aoa, susu faalilolilo o le tatou Alii o Iesu Keriso, susu foi lau susuga i le Taitai o le Sauniga, le paia o lo outou aiga Sa Levi, ia, paia ma le mamalu i aiga galua, ia aemaise foi le mamalu o le Ekalesia ma le afioaga nei i Nofoalii, Kolosela. Ia, faatulou atu, tulai atu o lenei tamai olomatua, tamai tinititi, se i vaeane le paia ma le mamalu o le saofaiga i lenei aso. Ne i tautaumate, po o ai lea tenititi, faatulou atu. O lou tulai atu, Ia, pei ona molimau le uso ia Atalina, ia e i ai lava fesootaiga o mea nei a tama matutua. Pei la ona i ai lou tulai atu o au o le uso o Sina i ni mea nuti a le toeaina lea o Ainuu i aso ia, ou te le iloa po o ai o Lagi ma le matou tama sa muamua ma le matou tina sa muamua. Ia ae ou te talitonu o na taimi foi o fomai le matou tina, masalo o i ina sa kalapa ai e le toeaina lea o Ainuu. O le ala lena o lou tulai atu. E fia fai lava se tala i le molimau i se matou mafutaga ma Tupou. O le matou uso matua lea faatasi ma Atalina ma... Ou te le i vaai lava i ai i aso ia faatoa ou ola ae. Na o tala ua ou matete'i lava i le tu atu o le tama e sue matou i Palauli. Aua o au nei o le teine o le uamea aasa. O le atu lea sue matou, o le matou tina, fai mai le matou tama, o ai le tama la? Ia, fai mai le matou tina, o ai lo, o ai oe? Ia, fai mai Tupou, o au o Tupou, o le tama a Sina. Ia, la e la iloa e lou tama aua la e masalo lava na o laua la e iloa leai lava se faapea mai ia matou, e i ai le tama le loomatua la i o i Apia. Ia, matou ola ai lava lea faapea. O Tupou lava la lenei, e agai atu Tupou e vaai matou i Savaii, ona o se gafa e ta i tua atu lava e mamao. Ai o le ala lea o le faaleago atu o le matou uso matua lea i nai tamaiti Savaii la e nonofo mai Palauli. E lelei lava teineiti i Apia e uso i ai, ia ae masalo e leai se matou feiloaiga ma si o matou uso matua lea. Ae faafetai i le faifeau ua susu atu ma matou feiloai, ia ma alu atu loa ma lana telefoni e pei ona saunoa Atalina, e ese foi uiga o le faifeau nei e fai mea sao lava ia. Alu atu loa lea vili lona tina, fai mai, Sina, tilotilo mai, talanoa mai, mama, o ai lena? Ia, o soifua le matou tina faatoa maliu atu nei ua 95 tausaga. O ai lena? Ia fai mai ia loomatua, o ai? Ma e i ai sau tama e igoa ia Vaiosina. Ia lauloa loomatua ma le, e ka ua leva ona alu na teine le alofa mai. Ia faapena le faiga o le tala. Ae atanea lava le faifeau. Ua ata lava le faifeau mai, ia make ai laia o oe, make ai laia o oe se i maua ai foi oe. O uiga malie ia o le faifeau, ua alu atu ma matou feiloai, ia ma susu atu foi ma le faletua, matou maua se mafutaga i si o matou aiga i Palauli. Ia, pei o le tulaga lea o lou tulai mai ai, ia, o matou foi o le isi aiga o le faifeau, se gafataitua i Palauli, i le matou aiga o le matou tama. O tulaga ia e le mafai ona faagaloina lenei tama e faiaiga, ia e manatu atu lava ia matou, o isi foi uso ma isi tuagane o lona tina. Ia pei o le tulaga lea. Isa, faafetai i lou lua mafutaga ma Tupou. Ua iu foi le lua mafutaga i le tausiga o si ou toalua, ia o lo o tumau pea lou alofa. E malie foi lava tala, e alu atu i le isi aso e asi i o i le fale o tuafafine o si ona tama ae fai mai, ou te iloa na ou mataponia i le aso na ave ai au. Ou fai atu, aisea? Fai mai, na ou mataponia e le i faia sau meaai e le fafine nale. Ia a o la e ata lava si faletua o Luisa. Fai atu, ae tau faaleaga tagata tele alii a leaga le faletua e fai lau mea tausami. A o la e ata lava Luisa, ua masani lava Luisa, e pei foi ona saunoa Talina, e i ai ana tala faitalaoo o le isi taimi, e faitala tutui foi lele a le masani ai le tagata, ia o ona tala o la e sau e le o i ai se agaga ae fia malie i le isi taimi. Ia, o le tulai atu lea a le loomatua e faailo, ta nofonofo mai lava, ia ae tatau foi ona fai sina molimau, leaga sa tele atu foi nai taimi o le matou mafutaga e agai atu i Savaii, ia e afea lo matou aiga. Matou te faafetai foi ia Sofaia, tuafafine o Situfu ma lo latou aiga, e pei ona saunoa Talina, e ui lava ina laitiiti lava se taimi matou te mafuta ai, ia, a ua iloa ua agai i o i le aiga o lona tama, ia, faafetai malo lava le titi faitama. O mea nei o au o matua, o mea nei o fanau, ua vaaia lava le titi faitama o le aiga o Situfu, ia, ona o le naunau lava i le alolofa ia Tupou lea. Ia faamaise le agaga o le Atua i le susuga i le faletua ma le nofo a alo, aemaise foi o aiga galua, ia ma le mamalu i le Ekalesia ona o le tuua o le mafutaga ma le tou tama faifeau. Ia atonu o muamua Tupou, sauni mai se tatou auala i le lagi tatou te ui atu ai. Ia ma le agaga faaaloalo, si molimau puupuu lea ma le agaga faafetai. Manuia le aso. Tautala lava ma le faaeteete, ma ou te matuai faatulou atu le mamalu paia ua aofia i le manumanu nei, lenei ituaso. Lau Susuga i le Taitai Sauniga, ia o le nofo a faafeagaiga, o lupe faalele ia Tanuvasa, Satuala, le Fofoga o le Vai ma le Faleaana. Ua lafo mai le faatuatuaga foi o le Pulega ma le Ekalesia i nai o matou uso. E tulai atu lava o lea ua talitonu foi e taumafai atu se faamatalaga, faia le leo o le toeaina nei. Sa o matou fesootai ma susuga i aoao o le matou Ekalesia, se o matou fefaasoaai. Se isi o le matou Ekalesia e saunia se molimau aua lo matou tama lea. Na faapena lea ona o matou fetuunai ma o matou uso a aoao fesoasoani. Sa ou talanoa i ai, o outou e pito ia Situfu, o ia Tupou, o au o le tiakono, tele lava le va lea. Ma ou te faaeteete tele i le va lea, ona e le mafai e le tiakono ona fai se molimau mo le faifeau, seivagana outou o aoao, leaga o latou pitolaau tauave lea o le talalelei. Ae na faasoa mai nai ou uso ua faapea mai, o oe o le Taitaifono o le tatou Ekalesia na filifili i le taimi o Tupou, ma o oe foi o le tino matua o le tatou Ekalesia. Ua amata ona tauvavala mai le vaega lea i la matou faasoa, ona ou faapea lea, atonu o se avanoa lea mo le toeaina. Ua ou toe manatu foi i le Taitaifono o le Ekalesia i Nofoalii, ae i ai lou tofi i le Ekalesia Aoao, na tofia au ma ou faamanuiaina ma avea ai o le sui o le Komiti Faamisionale a le EFKS Aoao. Lua nofoaiga o ou tulai. O lea ua valaau le Atua i lou tama, a o lou toe tausaga foi lenei, o lau toe fono foi lea malua, ua uma foi le taimi, ia ua see foi. O se agaga fiafia lea ia te au, ua ma faamavae ma lou tama, a o lea ua... Ae ou te le i... Tau ia ina ou faapea ane, aiga galua, ua uma ona osi le tatou feagaiga, ua uma. Taeao, o le aso ma le tapuaiga nei, o lea lava e osi le tatou feagaiga. E le malaese i ina, malaese i inei. O matou matua ia, Tupou ma Luisa, o lea lava e tausi le tatou va fealoaloai. E le mafai ona ou toe autalaina outou mamalu ia, ona o lo o i ai le taimi tatou te toe faafesagai ai pe a se taimi, pe a maea lona toe taimi. O le agaga lena. A o outou sa ma faiga i lenei ituaso, i susuga i toeaiina, so o se Matagaluega a le EFKS, susuga i faafeagaiga, ma o outou faletua, le mamalu o le tatou tapuaiga, ia, ua o tatou aiga e tasi, o le fanau o le Atua, ua o tatou fai tapuaiga, ia, aua ona toe sauniga, se i avatu foi se faamatalaga e faatatau i soifuaga o le tama lea. O se lagona e matua faigata tele, upu moni lea, ona o le valaauina o Tupou e fai ma faifeau o le matou falesa, ina ua matou faamavae ma tala le matou feagaiga ma Sitofu, ia ona o tulaga lava ia o aiaiga a le Ekalesia. A o le finagalo lava o tama o le matou nuu nei, tuuoti lava le matou feagaiga ma Sitofu ma Atalua. Ioe, ae na faatino lava le tulaga lea, ona o aiaiga a le Ekalesia 65, ia, ae le i tatala ai le feagaiga Tanuvasa Satuala ma le Sitofu. Faatoa faatino le taimi lea, ina ua valaau le Atua ia Sitofu i o i lona aiga. Tulaga ia le aso, ia, lau susuga i le Taitai o le Sauniga, ia faafetai ua maua sou avanoa se i taumafai atu ai se faamatalaga e uiga i le matou mafutaga ma si o matou tama. E pei o le uiga lea o le tala, puupuu ia o le taimi. 2011, o lea faatoa tasi le la malologa, tulaga masani o aiaiga, uma le 6 tausaga. O lea e le i alu le isi la faamalologa, faatoa alu le tausaga fou. A o lea ua tuua le Ekalesia. Talofa e! E le iloa e le tagata le taimi e asiasi mai ai lona matai. Ia, tatou loto tele. Ae o se otootoga leaga o lea foi la taumafai ina avatu mea anoa e uiga i le soifuaga. O le tofia o Tupou, o le tasi lea vaega e taua tele. Na fai le filifiliga a le Ekalesia, tulaga masani lava, talanoa le aulotu, fai le filifiliga, faatutu mai faafeagaiga, ia, a o ia o au. Ia, ona fai lea o le filifiliga i le aso na fai ai i Palu, tulaga masani. O ai lava o le a autasi i ai, o le faifeau lena. Pea na faatino lava, ae tulai mai loa Tupou e fai mo matou faafeagaiga. Ae o le lagona sa i ai ia i latou uma ua na fulisia ia Tupou, o le toatele, e oo foi ia te au, ou te le i vaai, ou te le i masani i le faafeagaiga lea. Upu moni, ou te le i vaai, ae na ona ou faalogo i ai i faamatalaga, sa i le Ofisa o Leoleo. Ioe. O le lagona foi lea, lea lava e mau i le taimi lenei, ona o le atalii o Sitofu. O le atalii o Sitofu. O le mau la a le aulotu ma i matou, lavea ai ma au. O a mea uma na i luga o le fatafaitaulaga sa saunoa le galuega faafolafola ma ona uiga, le faiga o le galuega, tau ona sa uma ia Tupou. O le agaga lea, faigofie ia, ioe, pei o le agaga lea, lea la ua osi le matou feagaiga, ia, ae leai se isi e fai sona loto, lea ua fai le finagalo o le Atua. O le soifua galue o Tupou, o le faigata ia o le tulaga lea, aua e le o se tagata foi lea ta te... Aua tasi lea mea sa ou matauina, a matou feiloai, e te le iloa pe po o ita. Ioe, faigata ia o le vaega lea. Ioe, e faapena uiga. Ma a matou talanoa ma matou sua, a oo foi lava ina matou sua, e pei lava o le isi foi talavou. E faapena ona uiga. E le manao foi lea e i ai se va o le faifeau ma lana fanau tiakono ma lana Ekalesia. E faapena ona uiga. Ae faatoa e iloa lava ua i ai se mea e le fiafia ai ia le tamā nei. I ai luga o le pulelaa e fai sao atu lava i le tagata lea e le fiafia ai. Faapena, mea o le tagata e le tuua se mea o la e le fiafia ai. Tau sao atu lava ma le igoa o le tagata. Faafetai Pou, lou masani ona afe atu ma talanoa i le taimi faatoa amata le la galuega. Ia, ma tatou, ou talanoa lea i ai ina ua amata le galuega, e alu e asiasi, e faasolo atu lava i le isi pito, faasolo atoa. O aiga uma lava, so o se ekalesia, e afe lava i ai le asiasiga lea. O lona agaga ia mafuta i so o se ekalesia, faapena loa. A afe atu ona ma talanoa lea, ona o tuualalo lea i ai, e le faigofie lau galuega. Ae umi se taimi o e taumafai e mataitu uiga o le lafu mamoe. Ioe, e umi e taimi e te mataitu ai le mamoe lelei ma le mamoe, aua e i ai taimi e te alu atu mai fafo uma mamoe, tulioso i le pa, faapena le uiga o le ekalesia. E faapena lau, ia na ata lea, fai mai, ia faafetai ia te oe le tamā ua e fesoasoani mai ia e feagai ai. Ia e faapena ona uiga, ae o le isi itu na ou vaai ai, sa taulamua ia ia, lea e alaala mai ia faafeagaiga ia o isi ekalesia i le matou nuu, i le tuufaatasiga o matou ekalesia uma nei i le matou nuu, o tausaga uma i laka i aso fiafia, tuufaatasi ai ia aulotu nei, o i inei la i le falesa nei, e fai ai le lotu tuufaatasi lea, ia ma fesootai faatasi ekalesia uma. Ma ia, foi lea ua aua ne i faapea o le Assembly lea o le Katoliko, a ua faapena ona asosi faatasi i le mafutaga faatasi faale-Ekalesia. E oo foi i le autalavou, ia leaga o lea e taumafai lava ia e faaauau le vaega lea o le autalavou, aua tasi lenei mea sa tautaua ai le autalavou a Nofoalii, taimi o Sitofu. Oi, lea lava e silafia foi aua a i ai le tauaga e oo i ai, matua tautaua lava le autalavou a Nofoalii, ona o tulaga ia. Lea foi la ua taumafai Tupou e faaolaola pea le vaega lea i le autalavou. Ia, faafetai lava i si o matou tama, ia, ona talanoa mai lea ia te au, e manao e fai se hall. Ia, o le maota la i ina, ia o le maota lava ia e alaala ai le faafeagai. A ua manao e fai se isi maota mo le ekalesia. Ona ou tala lea, e leai se faigata o le fai o le hall, a o le eleele lea e i ai, o le matua toatele lava o aiga ia e aia i le tulaga lea ona e le o se eleele o le ekalesia. A ua lelei, o le a ou alu e fesootai ia i latou uma nei i le tulaga lea mo se hall o le matou ekalesia. Peitai ane, Tupou, talofa e, po o ai lava o le a tofia e fai ma faafeagai, ou te taumafai lava e fai le mea lea ua e finagalo i ai. Taumafai lava e faatino. O le malumalu lenei, lea tou te silasila i ai, taimi o Sitofu, ma le maota la e alaala ai nei le faafeagaiga, galuega ia. O le agaga foi lena ia Tupou, ia fai ni mea, nisi galuega e maua ai so latou sao i le ekalesia i Nofoalii nei. Ia, tau ia ina faitau ane ai se manatu ua faasoa atu ai i le tatou mafutaga i lenei itula. Tau ia i lau Susuga i le Taitai Toeaina, ia aemaise foi le nofo a toeaiina, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, mafutaga faletua, ma mafai ona o tatou fai tapuaiga faatasi, aua toe sauniga o si o matou tama faaleagaga. Ae faaiu lau tala, o lea faatoa ou vaai nei i le polokalame ua aumai, e le se tagata matua alii le faafeagai nei. Matua laitiiti lava, 51 tausaga. Ua 76 ou tausaga. A fua i ai ua ova i le 50, ua 25 tausaga ou te matua, a lea ua fai e le 25 tausaga le molimau o le 51 tausaga. Tulaga ia na ou talanoa ai ia au, fefe tele au e fai le mea lea. Ae talitonu ia o le a faamagalo mai le Atua i le toeaina, ia ona ua matua foi, aua ou te iloa, Tupou, tautuana ma tapena lelei se isi vaega o le Malo o le Atua e o atu uma i ai au tiakono ia o le a sauni atu. Ia manuia lau susuga i le toeaina ma le aufaigaluega. Ia, mamalu pea ia le aitu o le aua, le ona le malumalu paia. Faafetai atu lau susuga i le Taitai mo le avanoa. Fai atu ai se molimau a lenei foi tina. O lou igoa o Faumuina Sofaea Tanielu Alo. Ma ou te tulai atu i le ava tele ma le migao e tatau ai. Se i fai sina tala puupuu lava i le matou mafutaga ma Tupou, i lona ia foi soifuaga a o i ai lo matou nei aiga. O lea ua maea atu le molimau a le itu a tina. Ia, faamalo faafetai. Ae masalo ua matau mai e le aofia nei, o le tele o le olaga aoga o Tupou, o le aiga lea o Sina o lona tina. Ae manatu, o le tele foi o lona olaga galue, seia oo lava ina iu lana galue i le galuega a le Alii, ia, o tatou uma lava, ae pei e tele ai le aiga o Tanielu. O le O le tagata o Tupou, e foliga uma e lona tama e le tau tauesea. Foliga uma o se tufu, Tanielu. Ae o lana amio, e i ai isi taimi ou te maitaua e le soo ai ia Situfu. E ese lava le tau fiafia o lea tagata. E ese le faimea malie foi. Ou te le iloa i totonu o le galuega a o le matou lava aiga. O se tagata e tau fiafia. A oo foi ina siva, ia, e fiafia uma lava tagata uma ma toe i ai. A o se tagata foi e faaletonuga ma lana amio. E i ai le isi taimi ina ua malolo mai le galuega o le leoleo, ia, ona nofo lea i le fale o matua o Luisa. A o te i, ua amo atu lana ato i lou fale. O le a le mea ua tupu? Ia, ae faamatala, ai na faatonu e le toeaina o Taefu, ia se i tulou, e alu e fai le latou fale foi lea i tuafale. Faatonu e le toeaina, ia loka lelei ma pupuni uma aua ne i i ai se Aua ne i ai se mea e ava mai. Fai mai le tala a Tupou, leai, manaia foi le se fai o se avanoa, ia nofonofo ai i i ma talatalanoa atu i fafo i ina. Ia ma le le iloa e Tupou, ua matua ita lava le toeaina. E alu atu la, ua fula le ulu, ua tui i le maa taotaiga-mo-taefo. Ia, ou fai atu loa, ia, keva maia ma lau ato, ae sau e te alu e te nofo i tua i le faleoo la, o lea e tumu le fale. Ae fai mai, leai, ua lava au i se taigamu i fafo i i. Ia na nofo ai lava lea o Tupou i fafo, i le va o fale ia e lua, ma lona tainamu, ma lana ato, ma keva atu ma na ia. Ia e le i leva, ae alu atu loa ma Lini, ia ua toe liu suavai ai foi le mafaufau o le matou tama. O le Sa oo lava Tupou i le tulaga lea i lana galuega i East Timor, i le galuega faaleoleo. Feoloolo tausaga na aoga ai, ma I mean na faigaluega ai ma oo ai i East Timor. Ia, e tele foi tala malie ae tele foi tala e ta te lagona ai le alofa ona o lona fefe i le taimi o le taua, e le masani ai lona olaga i ia mea. Ae ui, mai lana tala, tele ia o le alofa o le Atua ia te au. Tele lava ina ou tatalo, ia puipui au e le Alii i lenei atunuu ese ou te i ai, ia na o le papa mea e faalogo i ai i taimi uma. Sa iloa foi lona loto maualalo ina ua aoga i Malua. O se aoga sa matitiva tele lo la aiga. Ioe, se aoga ou te lagona e le fia manatua e le faletua lena ia Luisa i le matitiva. Ae sa i ai foi le taimi sa faasala ai Tupou e le pule i lena taimi, ona sa i ai foi se mea sa faaletonu. Ou te manatua, na ou sau a o Taitaifono Situfu i le Ekalesia. Ua mafatia lava le tina ia Luisa ma manao ou te alu e fai se galuega i le pule. Ona talu ai, e manava e uma loa le aoga a Malua i aso uma lava. O le taimi lava lena e uma ai le aoga, o le taimi foi lena e amata ai ona vele le vao o faiaoga uma lava e Tupou. Amata atu lava i Togalaau e oo i tua. A uma le faiaoga alu atu. Masalo pe tali atoa le tausaga pe a Luisa o fai lava lenei faasalaga. Ou te le i fesili po o le a le mafuaaga. Ia, ua tagi Luisa ma fai mai, se alu i lou tama la e Taitaifono i le Ekalesia. Fai mai Tupou, leai, ou te le mafai ona ou faalavelave i le toeaina e le aumaia lena tulaga e fai ai le aoga lenei ta te tauivi ai. Pau le mea ia e manatua Luisa, e i ai le aso ta te o ese ai ma le aoga lenei. Ta te ui ae i le auala lea ma ta tilotilo mai, ma ta manatua ai le alofa o le Atua mo i taua. O lea ua iu manuia le galuega, le aoga, ia pe maua foi se ta nuu pe leai, ae o le a maua se faafiafiaga i o ta loto ina ua ta pulea o taua loto. Sa o se tagata e loto alofa. E pei lava o le toeaina lea o Situfu le loto alofa, o mea uma lava e maua i le galuega, ia, e tufa solo, e oo lava i le Ofisa o Leoleo, e oo atu foi i nai o matou aiga. Ia, o le mea lea e faafetai ai i le sosia foi ma le agalelei o le Ekalesia, a o i ai le fanau i le galuega. A o faataotolia Tupou i lona gasegase, Sa faalua ona malaga i Niu Sila. Toe foi mai malaga muamua, ia, e le i atoatoa le malosi. O le tausaga lea na tea nei, sa toe vaaia ai le le atoatoa o lona malosi. I le taimi tonu lava na maliu ai Atalua, o le aso foi lena na ave ai Tupou i le falemai. Sa taumafai i le Malo ina ia mafai ona ave Tupou se fesoasoani ina ia fesoasoani ina ia foai se isi malosi mo lona tino, faaauau pea le galuega. Ia o lea sa malaga ai, ae peitai ane, ua le tau lau o le faamoemoe. Sa malaga mai o manuia, ia, ae i lau lava vaai, e le i atoatoa. E le i atoatoa lona malosi. O lea e faamalulu atu ai i le mamalu o le Ekalesia. E mamafa lava i lou mafaufau, ma ou te fia faatoese atu ai. Talu ai, ne i tou pea ane, a mea au nei ua ou le mafaufau, ua ou le amanaia le talosaga ina ia aumai Tupou se i tausi le Ekalesia. Ae sa popole tele lou mafaufau, ua tuua ia te au le aiga, ona ua atoa pe 4 ma le 6 masina ua le mafai ona faatino e Tupou ona tiute i totonu o le galuega. E le o se mea talafeagai lea tulaga ma lona valaauina. O le mea lea sa taumafai ai, ae ou te faafetai tele, faafetai i le mafutaga a tina sa pulupululima, sa fesoasoani atu e ala i taulasea ma le tausiga foi o le tafa gasegase o le faifeau i ona itu uma. Malo faafetai. Ia, tatalo ma le loto maualalo, afai e i ai ni sese o le faifeau ma le aiga, faletua ma le fanau ma nofoalo, faamolemole faamagalo. E le iloa e le tagata lona sese, ae talitonu o lo o faamasino mai pea e le Atua. O lea ua faailagi le faigamalaga a Tupou, ia agalelei le Atua i lona Matai ia maua sona nofoaga mau i luga. O lou ola o le Alii lea, a o lou oti o ia Keriso lea. Soifua ma ia manuia. Ou te tu i le tō ae li'a le tino i pisaga. Lenei afiafi i le susu o lau susuga i le Taitai, aemaise o le paia ma le mamalu o lenei tapuaiga. O lea ua maea molimau a aiga o le faifeau i ona itu tetele, aiga o lona tamā ma le aiga o lona tinā. Ia sa ou nofonofo lava ma mafaufau i te i ua leai se molimau a le aiga o le faletua ona faitauina foi lea faapea e le amanaia ia le faafeagaiga nei. O lou igoa o Lealaitagomoa Topeto, o le uso laitiiti o le tamā o Luisa. O le igoa lea o Luisa o le igoa lea o le matou tinā, lea na faaigoa ai Luisa lea, faletua o le faafeagaiga. Mo le silafia o lea na ou faalogo mai o saunoa le susuga i le toeaina o Tama Savaii. Ia sao, Tama Savaii. Ia a o le faiava Falelatai. Vaeane le susuga i le faafeagaiga taulagi aua Tanuvasa ma Suafa ma le mamalu i le Faleaana. E le tele se molimau. Taumafai e tau faailoa isi uiga o le faifeau e le i mafai ona faailoa. O Tupou i le matou aiga, o se tagata e se tagata e faagalogata ona e le o se tagata e foi lea e manatu e o ia o se faifeau. A i ai ni mea tutupu i le matou aiga e le alu i luma e nofo ai, e nofonofo ai i tua. Ai lava seiloga ua valaau mai, susu maia lau susuga i le faafeagaiga a Satuala ma Tanuvasa ma Faleaana. Pe faafia ona valaau mai ona faatoa alu atu lea. O i ina matou te lagona ai, ia o le tasi lena ona uiga e loto maulalo. Tailo, i te i ua sese au pe loto maulalo pe e loto maulalo. O le isi ona uiga e faailoa atu, o se tagata e faaaloalo. O le uiga o lau tala e faaaloalo, e le o au foi o se tagata matua. A o le sailiga matagi lea na susu atu ai le faafeagaiga i Niu Sila nei foi mai ai lea ua valaau le Atua, ou te vaai lava lona tigaina tele. Ae a matou i ai i le fale, e taumafai lava e susu mai, e susu mai i le potu malolo, e tiga lava ona matou fai atu, susu lau susuga i le faafeagaiga e taoto, e le o tutusa le malosi, ae nofo. E le umi la e sau fai sina matou talanoaga ia ona faapea mai lea, ia o le a ou alu e taoto. O i ina e lagona ai o matou loto, o se faafeagaiga e tumu i le faaaloalo, faaaloalo ia matou, e le faapea o ai matou. Ia o nai molimau puupuu ia ne i umi naua, ae tau ina faitau ane ai ia se molimau a lo matou afafine vaeane le faafeagaiga o le tina o le nuu nei. Ia manuia tele lau susuga i le Taitai, aemaise o le nofo a faafeagaiga ma lenei tapuaiga mamalu. Soifua. I le suafa manumalo o Iesu Keriso, tulai ai ma le ava ma le faaaloalo, aua le pau o le malu nei. Ia, e faatalofa atu i lau susuga i le Taitai, faapea lou auvaa, le paia o le aufaigaluega. E manatu foi o lea ua faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le tatou Ekalesia, aemaise uo ma e masani, ia o lea ua molimau aua lenei afiafi. Ia, e tulai lava ma le ava ma le migao, ia e fai ai foi se mau, se molimau, ia e tusa ai o le mafutaga ma le susuga i le faafeagaiga, susuga ia Tupou. O lou igoa o Fata Manuele Pemita, o au o le Aoao Fesoasoani i Fasitoo-uta. A o lo o galue nei i le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataina. Ou te molimau i le ma mafutaga a o ma galulue i le galuega faaleoleo. O i ina na faavae mai ai se silafia ma se iloa i le uso nei. Ina ua avea au ma siitia i le vaega o le Ofisa Suesue o Leoleo i aso ua mavae e taua o le CIP. Ia e 2 tausaga faatoa oo atu le uso nei matou galulue faatasi. O le ofisa lea o le Ofisa Suesue, latou te suesueina mataupu, o mataupu tau suesuega i mataupu faigata. E le soona filia i ai ni leoleo, a ua i ai lava i le silafia o taitai o leoleo ia tagata e tatau i ai lea foi Matagaluega ma lea vaega. E oo atu la le susuga i le faifeau i le vaega lea ou te i ai, ia ua avea foi au ma tagata e faamoemoe i ai le matou vaega, ia ona matou galulue lava lea. O se faigauo e mafanafana, a o se faigauo foi e le masalosalo le isi i le tasi, aua o uiga lava ia faale-galuega faaleoleo, Ia e uma loa ia fai nai mea e tafafao ai i le afiafi. Ia ma faapena lava le soifuaga i totonu o le Matagaluega. Peitai ona alu alu lea o le ma mafutaga, ia ona ou malaga lea i fafo i galuega faa-UN, Malo o Afelika. Ia ou te foi mai, ia ua filifilia ia susuga i le faafeagaiga ua au i le Kolisi Faafaifeau i Malua. Ia o se fiafiaga foi lena ia te au, ona ua mafai ia ona siitia le tulaga soifua faaleagaga o lou uso nei a Tupou. Ia ona alu ai alu ai lea o le ma mafutaga, ae te i ua valaaulia i le afioaga nei e fai ma faifeau. Ia ua fiafia lava. Ua avea foi au ma aoao fesoasoani i le matou nuu i Fasitoouta. Aua o au o le Afega a o lea ou te faiava i Fasitoouta. Ia ma ua lelei ai lava ma faatupulaia le ma mafutaga. E le gata o le galuega faaleoleo sa ma i ai, a o lea ua toe faaauau i le lotoifale faaleagaga i totonu o le Ekalesia. O lau amio lava la lea ou te sau i i, ia ma talatalanoa ma ma faasoaai, e asi mai foi le faifeau. Ia o lana tala lava lea, o le tiute lava o le aoao o le sau e asi mai le faifeau. Ia o lea ua ou sau nei ua taoto atu le faifeau ua maliu. Ia o se lagona lea e le uma ai le agaga vivii i le Atua ona o lana auauna o le sa filifilia ma tofia lea ua valaau. A o le agaga e taua ona o faigauo i lalo nei, o faigauo e mafanafana a ia maua ai le agaga faaleagaga. A o se taua lena ma se faasoa i le ma mafutaga, o se tagata e fautua mai i mea lelei. Ia e ave foi i ai le fautuaga i le la galuega ma Luisa. Aua e leai lava se galuega e aunoa ma ni faafitauli, a o le tuualalo foi lea a au nei, o le uso a faaleuo i le alii faifeau, ia, e faapena ona faamoemoe i le Atua, faalagolago i le Atua, aua o Ia lava e maua ai lo tatou malosi. O se tagata e aao foai, e le limamau, a o se tagata foi e faasoa mai ona mafatiaga, o a ni mea e mafatia ai. O ona uiga ia, o Tupou, o se tagata a i ai foi se mea e manao ai, e vili atu lava. Tulaga o mea o lo o manao i ai i se mea o lo o fia vave ona maua, se fesoasoani tau i le galuega, valaau atu. O uiga faigata ia o le maua mafutaga e faagalogata ai le uso. Ia, e le umi se molimau, a o le agaga maualuga, ia, o lea ua faamanavaina e le Atua lana feau ma ana galuega, ia ua foi atu i le Atua lana auauna. Ia o le tatalo ina ia maua sona nofoaga mau, ia, i le nuu o tausinio i ai le au kerisiano, ia faamafanafana ma faamaise foi le Atua i le faletua, fanau, aemaise o le paia i aiga na lua. Ia alofagia foi e le Atua ia le aufaigaluega, le susuga i le Taitai ma le aufaigaluega, ia faamafanafana ma faamaise le agaga o le Atua. Soifua ma ia manuia. Faafetai. Ia, e muai faatulou atu i le paia maualuga o le tatou aso, susu o toeaiina o le Ekalesia, aemaise foi le susuga i le Failautusi ma le susuga i le faifeau, ia aemaise o le mafutaga i lenei aso. Ia ua tulai atu ma le faaaloalo e puupuu lava le molimau, sa nofonofo lava ma mafaufau pe sau e fai atu se tala. A ua faaosofia lou oo mai i luga i i, ona o le saunoaga a le Taitaifono o le Ekalesia. O lea ou te manatua le 2011, ia na matou omai ai e osi le feagaiga. Ia o tala nei a le Ekalesia na aumai ia matou. E tuuoti lava ia le tulaga o le osiga o le feagaiga, ia ae faasolo lava la i le tulaga lea la ua ou molimauina i le aso, i le tulaga o i ai. O le a leai sau molimau e faia ia Tupou, o lena ua maea ona saunoa atu le aiga o Tupou, leaga o au o le isi o le aiga o le faletua. Ae o lou agaga lea e i ai, faafetai i le Ekalesia, ona o le tumau i le latou feagaiga e pei ona i ai. O lea la ou te fautua atu ai i le Ekalesia, e i ai si ou afafine foi o le uso a Luisa, na iu mai i Malua i le tausaga na tea nei, faaauau le tatou feagaiga e pei ona i ai. Pau lea o lau molimau, leaga ua ou oo mai, ua ou mimita lava ina ua toe saunoa le toeaina o le Ekalesia, o lea e faaauau. Ia lea la ou te fai atu, e i ai lou afafine na iu mai i Malua le tausaga ua tea nei, o lea ua ou faafetai ai, o lea o le a faaauau ai lava le tatou feagaiga. Ae o le a usu lau pese, ma te faamavae ai ma le faifeau, ia ona iu ai lea o se molimau. Ae faamolemole e pepese uma mai ai le tatou aufaipese. Sauni ia le pese fou ua to. Faafetai lava i le Susuga i le Toeaina le Taitai o le Sauniga mo le avanoa o le molimau mulimuli o lenei afiafi. O lou igoa Tavita Maliko, e sii atu le fale tautu o le alo o Faumuina ia te au, ou te sau, ona ou taunuu mai lea i le aiga, e le i i ai Tupou. Ia, ua uma le ma taumafai malua ma ma malaga i Niu Sila ma nonofo ai, ua maua le tala ua feiloai Tupou ma le aiga o Setupu. O a le tala lauloa na avatu e le aiga i Niu Sila, o Tupou E pei lava o se ulu e tofilua ma le tama ia Situfu. Ia, e ui lava la ou te le i vaai ia Tupou, ae i ai le aso na maliu na afio atu ai le tina ia Faumuina, o le alo o Faumuina lea ma te mafuta. Ia ona alu atu lea matou tietie lea i Otahuhu pe a toatele nisi e nonofo i lea vaega o Niu Sila i Aukilani, matou tietie lea i Otahuhu. O la e alualu le taavale, alualu lemu lava. Ia, o au la lea e aveina le taavale, ae ou faalogo atu, o la e lava e tau manuo mai lava le tagata i le laina foi lea i le mea e i ai faleoloa ma tamoe ane lava ma valaau mai lava i le matou taavale, “Mama! Mama!” O lea e valaau mai ia Faumuina. Manatua foi, ou te le i vaai muamua ia Tupou. Ua ou tilotilo atu ma ou liliu atu, ou vaai atu, e sao lava. E i ai le tagata lea e tamoe mai, o le ulu lava e tofilua ma Situfu. Ona ou fai atu lea i le tina, “Oi o le atalii o Situfu.” Auoi si ou tei. Ia ona tu lea o le taavale ma matou feiloai, faatoa ma feiloai ai lea ma Tupou. Ia, ona amata lea i ina o le matou mafutaga. Ua alu ai, matou faalogo mai ua taumafai ia Tupou ma faamanuia e alu i Malua, ma malaga atu foi matou mafuta ma tapena lona ulufale i le Kolisi. Ia, ua umi lava pe a faitau i nei tausaga, ia, ua ma malaga mai ma toe galulue i Malua, galuega faafaiaoga. O lea la ua i ai le avanoa e faamafuta soo ai. A alu atu lava Tupou e alu i Apia afe atu i lou fale ma talanoa, foi mai i Apia afe atu ma talanoa. E i ai le faamaoniga, aua o le isi aso, alu atu Tupou ma eva i lou fale i tua o le fale ma inu ai le ma ipu ti. Ae ui mai ai le susuga i le faifeau ia Simona o le latou pulega, ma iloa atu le taavale a Tupou, te i loa ua afe atu. Faatoa afe atu lava lea o Simona i lou fale. Ia, ua afe atu Simona faatalofa mai ia te au, faatalofa ia Tupou, a o le ituaiga faatalofa foi lele, e faatalofa lava ma autilo po o a mea ia i totonu o ma ipu ti. Ia, ona ua manatua ua mautinoa lava e le faifeau o le ti le mea lea e taumafa, lea e inu, taumafa e le faifeau ma ou inu ai, ia ona nofo lea i lalo o matou talanoa. Ia, ua sau nei Simona ou fai atu ia Tupou, pe i ai ni mea e masani ai le tou pulega e ala ai ona afe atu alu siaki ipu ti a tagata o lo o inu. O se mafutaga e mafana ua avea ai Tupou ma uso ia te au, aua o le tele ia o avanoa ua maua nei ma ma mafuta, e le gata i faalavelave o le matou aiga ma te mafuta ai, ae faapea foi i inei i le afioaga nei e masani ona asiasi mai ma feiloai i luga o le galuega. O le fiafiaga o Tupou faapea foi ia te au, ua mafai ona, ia pe afai e latalata i ai le upu a le atunuu, ua fetaui fola, ua fetaui matala faafaifeau. O le a le avanoa e maua, ia, ona ma feiloai lea ma ma talatalanoa ma ma eva. Ia, o le mea na ou iloa ia Tupou, e i ai le avanoa na alu ai Tupou ae le i sau i Malua. Na alu ai i Amerika ma faigaluega. E masani lava ona talanoa soo lava Tupou i le vaega lea i lona naunau ina ia mafai ona nofo mau ma avatu lona toalua ma si ana fanau, se avanoa e sue ai se lumanai i la atunuu. Peitai e le i taunuu, ia ona toe foi mai lea ma oo i Malua. O lona foi naunau i lena taimi, a mea se i valaau mai se ekalesia i Niu Sila e o atu i ai e saili lava le agai i luma o alo ma fanau. E le i taunuu foi. Peitai o le taimi sa ou galue ai i Malua ma valaau se ekalesia mai Aukilani ia te i maua, ua sili atu ona fiafia Tupou, faapea, o le a maua se ekalesia e masani ona alu atu a malolo pe tafao atu o lau te i o e matou te mafuta ai. E leai lava se mea na taunuu o ia moomooga faale-tagata. E pei lava ona ou fai atu, o se tagata e ese le malie o matala pe a fai. E ese foi uiga o Tupou, e pei lava ona saunoa le tama o le Taitaifono o lenei Ekalesia, e ese le matagata o le alii faifeau. E i ai se taimi sa ma talanoa ai ma ma faasoa foi i tai i le faleoloa o le aiga sa masani ona ma talanoa ai. Ia ua uma ona ma eva, fai foi tala e masani ai, fai mai, ia o au o le a alu. Ia o ia e sau i Nofoalii, o au ou te sau i Malua. Ou fai atu, ia ta o, e tusa lelei lava le taavale tuai a Tupou sa i ai, le taavale paepae ma lau taavale, e tutusa lava ituaiga taavale ia. Ou fai atu, e pei lava e saosaoa atu lau taavale i lau taavale. Fai mai, leai e saosaoa au. Ou fai atu, ia fai mai, ta tau tutuu la po o ai e mua. Ia, ou te vaai mai, o la ua muamua mai Tupou, a o la e mumu atu moli o le magatolu lea ua oo mai ai. Ae ou te vaai mai e le i tu le taavale a le faifeau, sau lava sau loa. Ia leaga la o au, ou te sau o la ua lanumeamata, ia ona ou mulimuli mai ai lea. Ia ona ou maua mai lea i le auala, ia ona fai mai lava lea o le tuuga lea. Ia, ae sa ma talanoa malamalama lava ma omai ai i le auala. Ua ou sau ou afe i Malua, ua ou iloa ua oo mai Tupou i Nofoalii, ou tago loa i le telefoni vili mai e siaki po ua oo mai. Sole, ua e oo? Ia, a la ua ata ee atu. Fai mai, sole, ua e nofo ma toe fai ia mea o le galue, o le olaga sa i ai i aso anamua. E i ai le mea sa tau mai e Tupou ia te au, se tasi o ma faasoa ma ma talanoa. Fai mai le faifeau, amuia oe. Ou fai atu, e a? Amuia oe e i ai ou uso. E i ai ou uso e te alu e te tafao ai ma e faasoa i ai. Ua ou fai atu foi, se e te iloa ananafi na ou sau ou alu i le fale o lou uso la e i Vaitele. Lea la e mulimuli mai ai le tala a Tupou. Amuia oe, e i ai ou uso e te alu e te faasoa i ai, ia ma e talanoa i ai. O le manatu autu o le aso lenei i le Tusi Faitau Aso o le EFKS i le Tusi o Failauga, e faapea, o le manatu autu e faapea, o le avea ma tagata, being human, avea ma tagata. A o le tala a le Failauga, e le maua e le tamaoaiga, e le maua i le soifua faafualoa, e le maua i se aiga po o se fanau toatele, le loto e faatumu, le loto e malie, le loto e atoa, le loto ua lelei, e le maua i mea na. Seiloga lava e tatou te saili faatasi i le Atua, ona tumu lea, ona atoa lea ma lelei le sailiga. Ou te faafetai i lau susuga i le faifeau i le avanoa na aumai e fai ai au ma uso ia te oe, e le gata i lalo nei, aemaise foi le faasoa ma sasaa mai le tamaoaiga. Ma ou te iloa, e i ai lava le tala a Tupou na fai mai ia te au i le isi po. Ia, fai mai, ia, e ese lava le masau o le mataupu silisili faale-faiaoga i le kolisi, ae matua ai lava le mataupu silisili a le faifeau. Ae sao, na muamua faifeau Tupou ia te au. Ma o lena foi, ou te saili lava ma ou fesilisili i ai i le tamaoaiga ma mafai ona iloa ma faasoa mai ia te au, fitaituga ma feau e tatau ona fai i le galuega a le Atua ma le onosai ma le faapalepale ma le lotoa ma le loto maualalo e fai ai le feau a le Atua ma le talitonu e leai lava se tagata o i ai se atoa, ae faaatoa e le Atua lo tatou vaivai. Ia, pei o le molimau puupuu lava lena. Ua ou manatu, pei lava a ou le sau e fai se molimau, pei e i ai se mea ua faaletonu ma ou le fiafia ai i le susuga i le faifeau, a mea nei, o lea lava sa mafuta ma ma fefaasoaai seia oo lava i le taimi ua gasegase ma malomaloa ma saili atu i le Atua le tagata e saili nei i puapuaga. Manuia lau malaga lau susuga i le faifeau, faafetai mo le avanoa i lau susuga i le Taitai. Soifua. E muamua ona ou faatalofa atu i lau susuga i Taitai o Sauniga, faapea le paia o le aufaigaluega. I le suafa manumalo o Iesu Keriso, le Ao o le Ekalesia, ou te faatalofa atu ai i le paia ua potopoto mai i lenei itula, i aiga na lua, o uo ma e masani. Faafetai tele mo le avanoa. O au o Judith Kapuana Ainuu Imo. O le matou tamā o Kapuana, ma si o matou tinā o Lagituaiva Ainuu. O si o matou tamā o Kapuana, na ola ma tausi faatasi lava ma tuaa o le faifeau ia Tupou, e o matou matua. A o laiti i matou, a o laiti i latou i Savaii, i aso matou te le i fananau mai. Ae ua ou tulai i lenei itula, ou te fia molimau i le matou mafutaga ma le susuga i le faifeau ia Tupou ma lona faletua ia Luisa. O au ma ou uso e toalua, sa matou i ai i Malua, a o aooga ai nai o matou taitoalua i le laumua. E le galo ia i matou le alofa o le faifeau ma le faletua. E le o toe po se lilo, e i ai taimi e manaomia ai se fesoasoani i mea e fai a le aoga. O upu masani a le atunuu, e le ma lava le mativa. E oo loa i taimi e manaomia vave ai se fesoasoani, e faigofie lava ona oo mai i inei i si faifeau ma le faletua, ona e lata atu i Malua. O fala ninii, o tupe, o pusa apa, e oo lava i olomuu o si faletua, e le tuua lava. O se tagata e osiosi aiga lelei le faifeau. E tali lava i matou i lona siufofoga malu ma ona laufofoga fiafia. O le mea lea e le galo ai ia i matou lenei auauna a le Atua. E matou te le foi fua foi i se mea matou te sulu mai ai ia Tupou ma Luisa. Talofa e Tupou ma Luisa. E le galo ia i matou le lo oulua agalelei. E faaiu le matou molimau, aemaise moomooga alofa o si o matou tinā ma lo matou aiga, mo le faifeau, aemaise le faletua ma le nofoaalo, i ni upu mai le tusi a le Failauga, mataupu e 5, fuaiupu e 19 i le 20, o ni nai vaega ou te faitauina e faapea: Ua foaina e le Atua ia te ia le tamaoaiga ma le oloa tele, ina ia mafai ona ai ai, auā ua foai mai e le Atua le olioli i lona loto. O galuega na faamanuia ai le Atua ia Tupou, ua ia toe faasoa mai mo i matou ma le olioli. O le faafetai lea ma le viiga i le Alii, auā o ona uiga ia ua aoao mai mo i matou, o lona olioli lea ma lona loto foai, e matou te faaauau ona toe faasafua atu mo nisi o moomia le fesoasoani, auā o le finagalo lea o le Atua. Ia manuia lau malaga, lau susuga i le faafeagaiga Tupou. Ia saunia e le Atua lou nofoaga i le Malo e faavavau. Ia faamafanafanaina foi e le Atua le faletua ia Luisa ma le nofoaalo, aemaise lo tatou aiga. Ia manuia lau susuga i le Taitai faapea le mamalu o le aufaigaluega. Ia manuia ma ia soifua ona o Iesu. Amene. Tulai lava ma le faaaloalo, paia maualuga i le malu tauee o lenei sauniga, susuga i le aufaigaluega paia a le Atua, tainane foi o susuga i toeaiina penisione, ia Paolo ma Gafa, paia o aiga na lua. Uma loa ona fai le tofiga a le susuga i le Taitai ananafi, ia ona faatonuina loa lea o au e fai ma sui tama fanau a le tatou nuu, aua se molimau, ona pei o au e latalata le ma mafutaga ma le susuga i le faifeau ia Tupou, tama faaleagaga. O le ala lea o le tulai, ia e le umi foi. O le manaia ia o upu ia na ou tau ai ananei, na i ai le tusi o Kenese na ou tau ai, ona toe faatalitali lea o ia i nisi aso e 7, ona toe tuuina atu lea e ia o le lupe ai le vaa. Ua toe foi mai ia te ia le lupe i le afiafi faauto foi, o i lona gutu le lau olive mata. Ona toe faatalitali lea o ia i nisi aso e 7, ona tuuina atu lea e ia o le lupe, a ua le toe foi mai lava o ia. E le faigofie le feagai ai o le susuga i le faafeagaiga ia Tupou ma gasegase. Tiga sa feagai ma ia, pei foi ona silafia le saili togafiti i atunuu mamao ma toe taliu mai. Ia e le i umi sa matou mafutaga e foi mai o lo o feagai maua ma le faiga malologa. Fesoasoani foi i susuga i aoao i le tausiga o le Ekalesia nei. Ia peitai e le i leva ona matou mafuta ma si o matou tama, ia ae toe faataotolia i gasegase o le tino e pei ona i ai. Ae o le tama e ese le finau, finau i ona tiga. E vaaia lava i taimi e matou te asiasi atu ai, talofa e, na o ia lava e lagonaina tiga o lona tino. Maumau pe ana mafai ona faasoa mai, tufatufa mai, matou te tauaveina faatasi. Na o lagona o le ootia o le loto, a o faataotolia ai le susuga i le faafeagaiga. Matou mafutaga, tele ai ina talatalanoa mai i tama fanau, lupe faalele o le nuu nei, o lo o taase i le galuega ma le feau a le Atua. O se tama foi e tapuaia le taape ai o tama fanau i le galuega e ala i tatalo ma faatoga i le Atua. I finau, e le faigofie Tupou i lau vaai. Malie foi le saunoaga a le tina ia Faia. E agamalie, ae a oo foi ina saasaa pei ona taua, ia ua ou molimau foi i ai. Ae ou te faaigoaina e au e le faigofie tama. Ae i ai lava le mea e le fiafia ai Tupou, e fai mai sao lava, ia ona uma foi lea. E faapena le uiga o le matou tama. A le fiafia lava i le tagata e fai mai sao lava. Ia, a o se tama e alofa, e faamaoni i le matou mafutaga, ia e pei ona matou mafuta ai i si o matou Ekalesia. Tuua foi aiga ma nuu ae o atu i le galuega, ia e le mapu lava le tatalo, tama ia Tupou, talosia ai tama fanau o lupe faalele a si o matou nuu nei. Le lupe lea Luisa, Le lupe sa e faamemelo ma e faapelepele i ai. Le lupe sa faatalitali i nai aso, a o lea ua lele ua le toe foi mai. Ua lele mai le tauafiafi ma le lau olive mata o le faailoga o le ola. E olaola galuega, e manatua pea le tama, le faufautua ma le tuualalo, a o matou i ai i le galuega. Ia, nei molimau laiti ia mo le mafutaga ma le tama ia Tupou, ia, faamagalo mai, tama, sa matou le atoatoa i le tatou mafutaga, ia, faamagalo mai matou. Manuia lau malaga Tupou, ona o Iesu. Amen. Faafetai mo le avanoa ua mafai ona tuuina mai e fai ai se molimau puupuu o le fanau Aoga Sa po o le fanau a Luisa ma Tupou. I le Suafa mamalu o Iesu Keriso o le Ao o le Ekalesia, e faatalofa atu ai i le paia o le Ekalesia i ona tulaga faalupeina. E faafeiloai faapitoa i susuga toeaina, susuga faafeagaiga, faifeau aoao ma faletua, faapea le paia i afioga tiakono, aemaise le maave eseese o le aofia. Malo le soifua manuia, malo le lagi mama. Ou te talitonu ua outou iloa ma silafia uma uiga o lenei tamā. O se tamā tausaafia, e ote ma faasaunoa foi ona uiga, auā o lo o afifi mai ai lona alofa faamaoni mo i matou o lana fanau. O lana fautua e le muta i aso uma lava, aemaise Aso Sa taitasi i le matou aoga Aso Sa, ae faapea lotu faale-Ekalesia. O outou le fanau tupulaga, o mai e faatumu nofoa o tatou aufaipese. Aua tou te solia nofoa o tiakono ma tagata matutua. Ua outou vaai mai ua tele atu nofoa i tagata lolotu. Matua, aumai le fanau i le aoga Aso Sa. O mai tatou nutimea faatasi. O outou le fanau, ia tou fiafia i tou aoga ma toaaga e fai i meaaoga. Aua le faki, kago makuai fai. O nai upu ia e faaiu ai lava sana lauga po o sana tala i lea Aso Sa ma lea Aso Sa. O le a le mafai ona faagalo tamā. O le a matou misia foi oe i aso faamanatu uma lava. Aemaise le lotu o tamaiti ua latalata mai. Ae lava na o matou le aoga sa, e tā lava le lotu tamaiti o suisui pepa. Pe taofi foi e Tupou ni faatinoga ua uma ona ao. Auā e iloagofie lava e Tupou, e le manaia ona faapea mai foi lea. Ou te le manao i se mea ae faaletonu pe boring foi. Taumafai ona active mai. E paga lea, ua faamanavaina e le Atua ana galuega. Amuia matou ona o oe tamā. Matou te faafetaia au galuega ma mea lelei uma lava na e faia mo i matou le fanau. A na leai foi oe, e le sisiva lau fanau i o le tanoa tusitala. Ua lauiloa ona o oe. E tele lava mea ta te fia molimau ai, ae leaga ou te manumanu i le taimi. Alolofa tele atu i matou mo e Tamā, maua sou nofoaga sili o i le lagi. Faafetai mo lou avanoa. O manatu lau faatutuila talatalaga o le soifua o le vaega. O manatu foi ua taoto lelei ma ua manino, silafia e lenei mamalu, talaaga o le soifuaga o le auauna a le Atua. Ia viia le Atua, aua ua logo malie ma talalelei molimau o lana auauna po o le tama ia Tupou. Faafetai i lau susuga i le faafeagaiga Seti mo le molimau a fanau talosia a Aiga ma Suafa ma le Faleaana o lupe faalele o le talalelei. O Seti na mulimulia iu o matou, faifeau o Nofoalii ia e o le galuega. A ua ou tuua ia ina te faia le molimau, e sili atu le silafia e Seti o Tupou, aua e masani e tae faatasi a tigifanu, ia mafuta faatasi i le tele o taimi ia Tupou ma le susuga ia Seti. O le ala lea ua ou manatu ai e fai e Seti le molimau. Faafetai tele mo le molimau o lenei afiafi. A silasila i le polokalame, e leai se mea o i ai faapea se tala a le Taitai, o le pese lena e sosoo ai. Ia ae ne i mea ane ua taape lenei aofia ma faapea ane, na o le lauina lava o pese mea a le Taitai sa fai. Avea ma tagata o le auau o le aso, o upu a le failauga. O le igoa moni lava lea o Solomona, failauga. O le igoa tonu lava lea o Solomona, failauga. O le failauga o faamatalaina o le aoao o le atamai. O le tagata matua o lo o na faatonu tagata laiti. O le aoao mo tagata o le Atua. A o upu a le failauga, o tala a le oti. O le oti e le o oti i le tino, a ua oti i le agaga, ae na faasaoina e le Salamo. Ma uiga lea o le upu a failauga po o Solomona, e faatauvaa, e matua faatauvaa mea uma lava. E le o fai mai Solomona ua leaga mea uma lava, ua faatauvaa. O le failauga po o tusitusiga a le failauga, o mafaufauga o lo o fatu mai i totonu o le loto o Salamo. Ua toe afua le taeao o Solomona e le loto Salamo, ona fatai lea o lona loto i le matau i le Atua, lea e i ai upu ia e taua o le failauga. Fai mai ai Solomona e faatauvaa mea uma. Ua leva ona oti le olaga o Solomona i le lalolagi. E ui ina seei i le nofoa ma na tofi e le Atua na te taitai Isaraelu ma fai le Malo o le fanau a le Atua, a ua leva ona taase Solomona i lona mamalu tau tofiga o le tupu, na taase ai le faiga o le agasala, o le lau mai o Atua ese, o ana ava i nuu ese ma lau mai e faapaepae i Yerusalema ma tapuai i ai. O le finauina foi e Solomona lona atamai i le faamatala ai mea uma, faaaoga lona poto, faamatala ai mea uma ma faafesootai mea o le lalolagi, mea ia na taase ai le ola o Solomona. Tagata ua oti i le agaga, ae na toe faasao mai i Salamo ma le loto e matau i le Atua, fai mai loa Solomona, e faatauvaa mea uma lava. E matua faatauvaa. Ua foaina e le Atua le atamai ia Solomona, o le mamalu ma le olote, ae na tapena e le Atua le auala, e le ai ai Solomona i mea ia, a ua ai e le tagata ese. mea faatauvaa la le mea lea, ma le mai ua sili ona leaga. Fanau a le Atua ma le mamalu o lenei sauni, e aoao mai i ituaso faapenei mo i tatou, e pei foi ona aoao mai mafaufauga o Solomona po o le Failau, i le Toefuataiga o lona ola ma toe fatai i le Atua. O le loto e salamo ma le loto e matau, e toe faaolaina ai le agaga i le atamai. O le atamai o le Atua, o le mea e taua o le matau i le Atua ma faia Lona finagalo. Alumalie ia le auauna a le Atua, ia aoao mai feau o le talalelei mo tatou, e faatauvaa, matua faatauvaa mea uma, a o le faasaga i le Atua i le loto soifua ma le matau. Fai mai Solomona, e le o se ai lea a le matau. Tatou pese i pese o saunia le Atua. aiga ma faletua, tainane foi le mamalu ua tatou aofia mo le tapuaiga sauniga amata o lana auauna. Ua manatu ua vela le fala ua loa ona faaugase. Faafetai i lo outou onosai, ua lava papale foi lou finagalo aua le faamamaluina o sauniga o lana auauna. Ia viia le Atua i le sauniga o lenei aso, talosia le malama i le taualugaina o sauniga faaleagaga ua faamavae atu i lana auauna. Ua faailoa mai e le tatou Ekalesia, paia i le aufaigaluega faifeau ma faletua ma toeaiina, faletua tainane foi lenei mamalu, a maea lenei sauniga, ia o le a tuuvaa atu le sa o le faifeau i le maota o le galuega, ae faamolemole le paia o le aufaigaluega ma lenei mamalu, e mapu atu ma toa atu le maota o Tanugasalivi, ia seia tapena foi se vaivevela ua tuneva le aso, ia ua tau malulu foi le afiafi, ona tatou talamea faasolo lea ma taumavae ae le i pouliuli le malama o lenei aso. Ia soifua ia ma ia manuia pe a toe faliu atu, ia fano le Atua o le ala, aua foi ne i tau toai le pogisa, ia to ai pea le malama o le alofa o le Atua e ulumasao lenei aofia pe a tatou faamavae i lenei aso. O le tatalo faamanuia. O le filemu foi mai le Atua o lo o silisili lava i mea uma e manatu ai, ia leoleoina ai outou loto ma outou mafaufau i le poto o le Alii o Iesu Keriso, i le ma le manuia o le Atua o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, ia ia te outou pea lava e le aunoa, ia faavavau, faavavau lava. Amene. Le lalolagi.